wakire bia tugwakira munene bia mona sengencho yesabato ya rero atwanchere nga ntitwensi twabokire tole bia line ngatunyari baga lyokugo kurwasare omwanchi umuriye yando nsya sole twakwariganiria sengencho yomuroberi oyoiga umuroberi devotion igwa asobwa mo karibu elinde tunyato gusanga asobwamo uno munene arachike asemambye yiga aserieta no mulise Wycliffe Bosire igo turachaka so kwegera elinde torenga nkirengaki omwane nari getinga setukolia rero tunya togosoma tusabe monene tatambi ya mono asengencho yesabato ya watwaire elinde ngomone tunya togo twara goseseni wa wesabato ekyaro mone wachikirabo wono monene esengencho mambye yiga eketo ko lingana kurwa sole twasabire ngokwana mone ntuna bwanjete omwane tato twabire bito otochene elinda omwane no kwane na kero yomo kolengana buno wanja kwa kole kaba mwana ntuwe komo elio wetira sitare so Kristo yoro motoni amen turaligerelia semambye yiga na inde buna koro yomo itamanyete inga mwanya banto inga goikatunyare tokoba tukwigera kirekero na inde wetira so kwigera inse chinde twegera wetira asali tomanyete asande wetira asali tokonyora asande wetira asali tukonya tokorora nabo inga obogimo bwa mwanya bantu bolego ngari tuko na aseli tukumuna likobwati oiko montanya ga kwegerege ntogete na ende insachine nganya ngo monto na watu omosani omoboli ne ayinonye genete ekara ko boliribo gwabanga goitabole oseaya na ende ngikiagera goitaba ngikiagera wakana ntoligerelie Yesu Kristo munakonya kao kwana mona into asemambye wetira seringana lyaye lingana igoro yokwegena na ndi igoro yokwegena okoiga ntoligerenga kyokwena waito konya ko gotambeiwa asoboge mobo oboge mobo iga mwanya bantamanyete ingangwetira so kwegena kiagera ingali tukasiri tukubwanya rabogo kya ekyawetira so kwegena kiagera twatwara gosemeria sengenje bibeni ya wataba ingokwegena no gotwara gosemeria asebinto biria inga bikorekana na bire bitari konya bikorekana kiagera gwatanga mambia osankyo ninkorege ntogete gwetira so kwegena ankyo inga ekeneke ningikerani gwetira so kwegena ekyero no gosemeria inga kerora ikoro no koregento kamo osekende na gikiagera Nyasaye ase Biblia aye ase gitabu kyomubaro omonene ngotumare kera akora abana ba Isiraeli ase sabali yabo gochi Kanani kunyarari kagoika ekera ba Isiraeli barenchera na inde baikire mbale barange go somo chioria ngabalire tweira omonene wetira ase Musa ngomotebyare amangana gotoka ase gitabu kyomubaro umubaro kera go soma 13 Nyasaye ngotomare wetira ase Musa abaroti baringe 12 abaroti abekera bagotomu nigo bagotomu elinde bagende bachikorota igoro yomochio yoiga baliere tweira Nyasaye wetira ase Musa ngurwaro gochika omotebi ingabona chora abana askura sabana ba Isiraeli aba chiroti 12 line ngabasoke bagenda bachikorota enseyeiga ingomone nabaliere teira ekero kunya kogosoma mangana ayo gorona Nyasaye wetira ase Musa bakunyara bagochora usakunya kagochora abantu kurwa sebisa kwebiga bya Abaisiraeli ndenganeti tosome gochakera ekefungo kemerongevere togo turumboka ningekagoteba inga ekera Musa bono abachikiringa bagende nkobara mangana bakunyara bagochikoriginyeri nyara bakorigereria asensemeria twonje tuchakire 15 bere togo turumboka ekera Musa areko batoma gochia korota ense ya Kanani akabatebya genda mutire gochia Negebu ensemo ya irianyi yenseria na inde mutire gochia igoro asense bitunwa murigereria buna enseriere na inde morore osabantu baleo mbale ne chinguru osin naboro bare ose nabake ose nabange na inde morore gosenseria abantu bamenyete nengiya gose nembe
nainde morore emechi yabo ase bamenyete onye nigere ebitwoli gose nigo egitire chindwaki morigererie gose liroba ndire nobotobu gose nelitaka nainde gose emeteneleo gose teiyo mobabalemu moretane okwama kwa matunda wenseria tukonya tokorigera amarikaya iga Musa ngobatumare kare namangana ingabare uchikonyara bakorota ingekera baragenda ororobono ingamangana nare bare kunyara bakorigereri barigereri ngakienserie konyara gekorokana ense na kiere negie kogera akobatenga morigererie morore enseye nentobu ose ngateri ntobu morigereri ngaki abantu benseye igabare abantu abanigo barabatindi nigo ngaki bakunyara bakorokana nabo Musa akunyaga koba mangana arego na omoelio onyaga kobatebonekere mukoirana morete gento ge korokia ngakienseye igaere kiani akobatebi ase kefunga kemerongevere morigererie gose liroba ndire nobotobu oseneri taka nainde osemetenereo oseteyo mobabalemu moreta no kwama kwa matunda wenseria bagende barigereri kiregento bamanyo mochori bunore ekera bamanyire bunore banyare bakoirana negento ge korokia twachirororo nekena kitwa oroletire ye korokinga twaikirororo omonto okoboria ine nonyegenete okwamote yaya tinkwegeneti asengencho ntana korora oyo otabaye sengencho wantebirie na itabire iga Musa obatumire ndiga ko batuma ingabagende kera bakoirana barete gento ge korokinga bachire na inde ngokwama okwo konya kogojicha onyorenga Nyasaye kera ko bariyerera ninga ko batebi nigonda abayira sense ere yobotenengu ingense ere na ibintu byonsi amatunda na yandonsi nakiye kogera ingekera bakogenda bakoirana bono barete keriye konyage korokia Chiloti ikomina babere bachire na ekera bachire batumirwe na inde bono koirana bari na report kiye bagochichanero ekera matuka ikire tuchakira gosoma 25 ekera matuka 40 era abantu bali Chiloti bakairana kurwa sokorote enseria bakairana ocha Musa na Haroni na asomuganda bwensi wa Israeli awakades aseroro ya barani bakabatebya amanganonsi na bakabaorokia okwama wenseria barabwo bagatebya Musa ntwagenda senseria watotomete twanyenyora inganentenengu ere namabere na maoke rora okwama wenseria bono abayiga 12 bonsi ngochicha bale ne report babwate igoro yenseye batumirunga bagende bayiranire bale no mogoko bagoteba ntwagenda ekere twagenda ngaye twamanyire ngenseye nigerense ingaire ensengia ligeichire namabere nense bwatoboke nense bwatokwa mokuya nakoko iganga twaletira sore na ndenga nense erentenenku na bakonyara bakoeresa na ayo isokoligira lyakene kolengana no koerera kwabo nabagoteba ase Musa na Aroni nebere maisomarole nganensi alengengia na inde nganonye naye kwale kugania ngosororo mbagenda tabagoteba kolende nonye naboigo abantu bamenyeteo nigo bare ne chinguru nemechi yabo nemenene mono na inde gitire buya ne chindwaki tari ayoka kolende ntwarora abantu bororerwa naki baraororo abameraki nigo bamenyete asense yangebu ensemo ya irianyi yenseria abahiti na ababusi na abamori nigo bamenyete asense yebitunwa abakanani baraboni nigo bamenyete asenyanche nene mbale na indangi noroche wa Yorodani bono aba baikire asobono bakurwa
oroboti bondo bakoeresa mono igoro yenseye baeresira munere ntenenku no kwa makwaye muna gokorekana baikira bona se bakoeresa igoro y'abantu baro chororo ngoni go abantu batambe na indi nigo abantu barabatindi okuna kokoeresa abantu abonsi bakonyara bakuru report go cyase Musa onyore Musa ni atenga mwende muri ge chindwa kichirororo asa nagitire go stagitire batiro bagatabaye ekene nkalinga nagitire ekena bakuru report ye yonsi nigo bakuru report asenseme yende ekoma gikoreto bwoba asinga ncho bate abantu bari nigo barabatambe mono na ende abantu amna abamereki n'ababonsi nigo bari tindia asek bono abaikomi barure report mbale babere barabakuru report yere ngao kerogo soma 30 kolende Kalebu agakiri abantu tibaisa kwamerania Musa agateba tiga togende bwango elinde toire enseria ekyaera intwento nyole okubwa asenseria abantu balya bagende tamonere bagateba intweti tokonyara kurwanya abantu balya tubabuye nigo bali n'ekinguru gotobuwa asayo bakaletera abaiseri amangana amabeigoro yenseria bagendete korota bagateba enseria twatara imeyaye koyerota nigo erense egoita abantu bamenyeteo abantu bonsi twara n'abatambe mono ntwarora amamonto abantu bobororia rwanaki intoni gotwerora inga nabasese naba nebisase mono tolebuna ebisase naboygo twarorekana sebale nigo baguchicha bale ne report litanga ni babatebunerengiya osokororekana bono kumba baikomi boboire batenga nigo twaba munebisase asa abantu bali nigo barabanta batindi nigo barabatambe mono igo nganto konyenyara kiripoti chikorwa nibere asa abantu ikomi bakoreta abaisiraeli obwoba kolenda bayigababere Kalebu na Yoshua balete report ire no gosemeria bate abayaya ingana botogosoa na inde tonyubwa sengencho omone no chikira botoa umugano yo gatokonya togosoma asamariko yo monene niyo togosemeria asoboge mobe gatomenyete bono muna mwanya banto amabena manga go chicha soboge maboito emechanda ya kerengencho ngochera stole nabo go bono munense ya ikire ya kongire nonye nubugima bwa mwanya bantu bwa kongire pa mwanya bantu basinyire na kibakonyara bakomenya ekiramangana abera bunaya mondote abatimanye timambi nkindalie timanye tina kindamenye moyiboli otaba timanye tina kinda asomi abana asengencho obogema bwo ikirase bwa kongire pa monto chikoligera lye mechando yaye orore mechando yoka osirio gosemeria asengencharo chemechando yabeire menene mono ngitokonya togosoma kurwa abaisiraeli abaiga wetrase chiroti abaiga niho bakorete report entanga ninga yabo boy ngana inchubono mwanya bantu ekeranya sae atoire turasobo ikobwenseye emechando nechiche ngwetera turamangana kira chingencho oisikoligera chiroti chikomi niho bakonyara bakoligera ligoro y'abantaba babarona bina barabatindi babaranga bina batabanyale yale tubwo basaba Israeli ingitoko soma ngubwo basoboge mabwo manyabanto nigo kogera omochando bwate orokano monene mono isako bangani bwate omochanda soboge moboiga oligera lyo mochando lya inkelinga mochando yo tokonyora lichibu kolenda libagali yayo inganigo mochando okorokano monene mono ekero bwato obwoba tokonyara gokora kende yonsi ni okorora ingoyo yaya eketinkonyara buna abaiga balete tamanganaya bagate abayaya ntokonyara ekero bwato obwoba bwagera ingoboge mobo tokonyago ikirana ibyo tate gokora kolende ekero bwato kwegena
okwegena muna wa Caleb na Yoshua nigo bakobaletera okwegena nogosemeria ing'ekera bono tobwate okwegena ase tokorigereria Nyasaye ntorikorigereria ari togwetera nigo tokorigereria omonene oito naende ekero twamorigereirie twarora ing'eme chande nigo yabe meke ege kiagera Musa na Kalebu na Kalebu nigo bakorigere na Yoshua baranga omochando nainde abantu abaigana oyo barenga batindi baranga mbali na nguru ase eng'encho yaki okorigere kwabo okwegena kwabo bakabokobeka ase Nyasaye igo naye omwanchwa ing'asobogimobo torigereria Nyasaye ekere twamorigereirie ing'eme chande yetogwetera nero kare ng'a terikende ekiagera itosemeretie nigarere chinguru mono Nyasaye nigagoteba ing'era asare byonsi nigo bikonyarekana igo tomosemeriere ekiare gento nkiyonga gekomosinya ekero orarigire ase emechando yao botambokire tesero neringa tokonyaga konyora richibu tokonyaga konyora okobua korende ekero kwamosemeri Nyasaye ing'ere ochikire korieira ing'ananyaka kunyikirani nainde ng'ananyaga okobwa gakoa liborio osinanyaga kwa richibu ase kirio konyaka gwetera bono Nyasaye moika kyo yatoire muna abakristo yani tosome egetabu kia Timotheo ya kabere Timotheo ni ya kabere ekero gosoma Timotheo ya kabere eyemo Timotheo ya kabere kero gosoma rirube rie ya kabere ya Paulo ase Timotheo Nyasaye ni akurwo gosemeria ochase tole eyemo isano na ibere ni goteba ekiara Nyasaye tatoe tomo ikabobwoba korende obwe chinguru na obobwanchani na oyo bokwerenga into abanyene igo Nyasaye omoika atoire tari omoika ing'aore bwobwoba korende ng'a omonene otoire omoika oro omoika bwe chinguru na ando omoika bobwanchani igo omoika bwoboremu ekera tobwate omoika oyo iga oyo ore bobwanchani ing'a ntorigereria ebinto byonsi asari togwetera tobe noboremu ase biri ng'a tokorera ng'a ntokonyara tomosemeria Nyasaye na komorigereria bweka rindo togosemeria insa chinde na bera abenga yogwetera ing'a bera mabe mono munabono oboiko bwense bwabera muna bwabeire amang'ana ng'a gochikorigereria omonto ochikorigereria rigere muna bogima bwabera osinga inkikere nkore bono rinde ninyerusi ororo inkwe ninki ekiagera ng'a origereirie emechando orenge emechando nemenke mono iga ng'a takonyara orenge gento kero ng'a tiganyerusi ororo omogano noro oyomo omwalimu ali boruya omwalimu oyo akaba ng'a niga abwate familia naende familia naseseni na abana babere bakaba bagwetere emechando ere menge mono na kerekero baba ng'a bakona batari noboerania obuya n'omogina oye asare gosomi no abana baye bare gosoma abana babere omoiseke na omomura niga akabokire mambi buyarigani bunere kawaida arigani pamoja na abana baye rinde bagende aye skuru litukelimo obogima bogaikaboka mokongera agachikorigereria akaronge mechando yanigo yabe menene mono na gosemeri okamubora agasoka mnere kawaida aka na abana bari akagenda agaikase kituo kerange neskuru akagora amafuta petroli ekeragura mafuta akagenda asoro sana warenge mbale agasiba omwana oyo ensemo yende noyonda akamusiba ensemo yokobe ekerabasiba akabwata akeumulera mafutari akabwata agaokekebiriti bakayibonsi ogosemeri aseng'encho ogosemeri kwamuborete naende agatwara obwoba ing'obogima mbokonyara bokogenderera abantu bakamuriga sama tukatato neryo omwari bagocha komonyora soro sana ime naseng'encho yaki ng'obogima aroche mechando ya mobereire menene mono akaranga ta konyara naende ng'akaranga osemeri naende nkoyo kwabosyo yema mbenge tunja etagoteba ing'a Nyasaye nare neng'encho asobogima boito
ekera bikorora kananga bitayo ekera bikorora kananga kwabolirwe ekera bikorora kananga mochando kirasobogima tomosemeri nyasaye bweka ere ochikira goteba ngwanchirare okwena goito kunyako gotambirwa ekera watambiwe ngatobe no gosemeria no balemeria ekere nere eira towene tokomenyera sobogima oboiga no mwali ekera gosoma asegeta byokomanuka 14:12 iyagoteba yebona no kolemereria kole ase bali babwate tokwena kwa Yesu Kristo igaba tuli no kwena kwa Yesu Kristo tobe no gosemeria asare twachikiru tobe no balemereria kera abene savari yo kwegena yarokane kobo mochando semeri nyasaye na ko gosemeria kera abe no bogimo boiga omenye tobogima otamanye tinkiораrie ngakiora amenye na kiora asomye ligire Yesu Kristo oyoregari chigwa sobogimo boiga enda kunyarire erinde ngako echibese akonyarira ko echinguru akonyarira ko echinjira erinde ngonya kugoikirani ngiekegage kogera ingokwena kwaba ngokina ngiekegage kogera osirio gosemeria morigire Yesu Kristo morigire Nyasaye muna Caleb na Yoshua baligire Nyasaye emechando yonsi yogo somo chiori ekarokana nganda isi monena goseme Nyasaye gosesenie ekere ogenda gutwara ukwegena asare Nyasaye komente chinguru ekere ora ase savari okwegena elinde twensi tomenye torino kwegena elinde tomorigereriere na omoeria onsi toje konyora obogimo bwa kale na kale mone nago sesenie ekere turase obosera we sabato yelituko lya lero tosabe mone na Nyasaye mbia mono kyara watosomerie na indo mone twegeire nganori getingo kwegena goitoko kine ingekere togwetera yonsi na sengencho otagetengo monembo ya itikirane aso kwegena toganeti ogotoreka kwa wakale na kale monena abana bao andonsi asebale nigo bakona kolera nigo bakona kweumya asengencho yobogima bwenseye basinyire nkibararie basinyire na kibara amenye basinyire nga kibaruwarire mono ende na kiba kwereirwa asobogima obo Nyasaye bao gosemeria monene ba chinguru monene banyarire asonsi ekyara bagosemeria semambiye nende bagosemeria asobugimo bwawo bwensi tokobwa asonsi ari towetera togosemeria ekera gosemia kwaborire elindo monene tokoligeria tuchokonyora obugimo bwa kale na kale tosesenie ase sabateye ga twensi nendo monene keremero berie sabatera agenderere twasabiroge chike nendo genda gukwana mona intwe korengana muno ligetie twasabire wetera seretare Yesu Kristo oyoro motoni amen.